mutai le tamon hanjang na je amdor mutai pujule mani rokya kali parani rokya kali rokha khanyai ja omo to chen khana mani a ker puja rok bohni khnao e ker puja nge ker puja mo bobo hai khlai ker puja khlai jak ker puja ta gi choro devata raja mani bo choro devata matai mani bo choro devata khayo apni gotoi no bogotoi no chin debo mo je jerbo samas tangani mono hindu ro pasta khani ro sengmono mani bo kulumbu ekta bosara ngo hamkrai phaitung ba hamya sara katitung ningai sengmono makhayo bosoro waisa puja makhayo ker puja omo parani bagai hamkrai rok le tamok khlaina hamkrai bolte sengto mutai thanya kono khamia bishas baise sengmono khayo omo ki norok bisi busuk pa na palai ka hai ka norok bisi da palai phai sing bisi no je sing atai tot kama ton sengmono nuk phai mane sengmono palayu bosoro waisa khayo oro je puja rok khlai mala nor bobo khai rok khlai puja rok khlailenya puja khai sengora tok rawa tei khulumba ba rokya kana puntan tano ge taklai bisi bele nang je khasi man bising tei je nang wansong ma mane bisi busur khlai kena bisi busur mo sengora khaimal na প্রায় 40 বছর লাইকা যে ওমো কামি খামানি আবন সে সিকাং যে 40 বছর তাবো খাই গেতা কামি খামানি ইয়াগুলো আচ্ছা কানি নি সিনমু নিরমু আন মখাই দিনো দেবো মা